Mu kaseera ako bwe namala nti eno bizinensi teri kuweza sente bulungi nkoze ntya? Nayiga ku sente mu nkola eyindi nga tityamire awo nga tujja twegaita twaba babiri twagema jagale mukono. Jagale neyatololanga ebaamu ensaamu dhiti ibiri dhiti aye yetolola nga otaamu ekikaadho oti. Yalya ekikaadho yatamula omubisi oba wagiwuliraku eyo eyo tejagale mukono eyo ejagale mukono eyo yatwalinga nayo naja nakamula. Wakamula ebikaadho? Ebikaadho tuli mu ngire 91. Era oli kuvira mu maka ga bbaabba? Mu maka ga bbaabba. Tuje mu maiso. 91. Twatandikira agho nakamula ebikaadho nafuna naja batuwa nga batuwamu omubisi waja wafumbamu omwenge. Era bwenafumbamu omwenge mu hafu yange eyo nafunamu ekidomolo eky'engooli. Ekidomolo eky'engooli kiba Walagi mwene? Bankiba omutwalo mulala n'enkumi dhitya? Ibiri. Ekidomola? Ekidomola ky'engooli. Agho natandika ka bizinensi ak'eiduuka. Ekidomola kyavaamu eiduuka? Kyavaamu eiduuka. Naja nagulanga obuntu nawampiti, bumaani agho, bampimiraku omunhu, bampimiraku sukaali, napimanga mu bwendo, mu bugiraasi bugiraasi. Bino bbaabba akubona? Ambona bulungi inho. Bwenava agho natandiika. Kale ano akabizinensi ako nafuga omukazi. Ku myaka emito? Emyaka dhiba dhikuze. Agho nga ogiiregiiremuku okuzekuzeemu kakaite? Nkakaite. Otaireghoku n'akayumba? Ntaireghoku n'akayumba ak'eisubi. Wasooka na kaisubi? Nembe ogwo twali na isubi. Nga kalimu ekisenge oba nga kali agho kati? Aa, kale twali kisenge otaba wakateni. Kyaba kisenge. Buti aha. Tusooke tweyongereyo ghala memale otukobere olwoni omukazi omwagaanagha. Omukazi oyo namwagaana Bulamogi eyo. Wali ojiire kola ki? Mpulano nali ntaireku obudhaadha bwaife bwetwava badhaadha bava e Luwuka. Baidha e Luwuka ba bbaabba yava e Luwuka aye baava ku dhaadha baife. Baava Bulamogi. Abaisetooli eyo e Mwira. Baava Mwira. Mwira. Mwira kiri Nansololo? Nansololo buti igombolola nekitwalagho aye nga biseera ebyo yali nga nawaipoke aye buti Nansolo netwalagho igombolola. Buti wali ojiire Bulamogi ekidhaadha? Ekidhaadha. Bankobera bwenaja naye ngaidhiyo nava naye eno yena nga muzaale weeyo nakati nina mwainaze ali agho namubonaku. Wasiimira gha mangu ago? Okumubonaku tikubye nti nasiima. Olwamukubaku eriiso aye wairayo walowoozaamu. Nalowoozaamu. Ebiseera oti n'ebyo 1993 ebintu byabaagho ebyo 93. Buti ono omukwano gwo gwe wakobanga gwe watumanga ebigambo oba mwene wamala wafuna omukisa wamutuukira wamukoba? Namala namubona twaikirizagania natwalayo embaluwa baidha bakyala waka. Embaluwa eyo yali mu sente meka oidhukira sente meka? Ebiseera ebyo dhaali mitwalo ebiri. Dhewata mu mbaluwa? Waleeta mwana wa mwino ku mitwalo ebiri? Ate dhaali sente ntono. Nosa wetuli ku kakaire wetuli kusaaya. Emitwalo ebiri? Saawa eno ogigerangania mu kakaire ka buti? Me enyama yali nga musingi 18 16 ekiro. Saawa eno eri mulala kanaana. Mulala kanaana egy'ebiri. Muli mu kiro kumpi oti 12. So ebiseera byali nga bintu nga biri. Buti bwebaghayo emitwalo ebiri mu bbaluwa bakwiramu? Bandiramu baidha bakyala. Bakyala enkola eyali nga baidha kuwaka waimwe kabiri abako. Abazaala omughala nga baidha waimwe? Baidha waife. Baidha bakyala. Bakubona n'akayumba ko ak'eisubi? Bakubona n'enhumba yange ey'eisubi era bambonaku. Bansalira omwandu gwaibwe gwe benda. Bakusalira ki muganda wange? Bansalira bansalira ente, bansalira embuzi isatu, egomasi n'ekanzu, nabitwalayo. Byonka? Omughala yaidha? Omughala yaidha. Buti twireyo mu kaduuka. Twire mu kaduuka. Akaduuka ako kawa mu nsonga ya kugula mukyala. Omukazi yali omukazi yali akaduuka. Kawaawo. Wairayo ku ziro. Wairayo ku ziro. Buti omwana wa beene buti yalyanga ki? Twatwala lwali awo nti biseera nali mu maka ga baaba. Era nti beere olyangaku ni baaba yalyangaku. Ng'efumba eirala eryo. Twaliranga mu ifumbeera ebyo.